ate recliner sofa sets echora onchora nebuno kuganya kwa ukole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater na bwego ne chechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echora tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkonya bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyoranga Nilan Hub igobwato murulio oli papole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo muchomo songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitali ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Mwancho murigereria obutuko bwe 20 ase omutyonyiga omutangani mwako yiga bwechiri bubere 25 na gukwandira ndonsia sore karibu sana ase mesa yekionga chinsanye ase nchira yobuikira ntuna ko batogo sangana kurigereria ali onsia bali kibaito bamangana basangirire kuru ase mambi yarenge entambe bali bonsi bagotubwatirira sensemo yemitando Getembe TV ya sensemo ya Facebook na YouTube na boigo bali babwate chide koda chazuk na bagonyora channel yago ya Getembe TV in number 38 karibu sana tusange kurubona go ikomwerio Wilson Makori kuru sensemo yomuntu bwemanyerio na boigo mo director na DJ Atsan kuru studio ya Kabere nero gochikombwata sia kwene kiamari gine chibicha ngo chara senchirengia kuru ko Clinton ndigi karanso ikobe na ntu ikomweri karibu sana Pono togo chaka kurase county ya Nyamira mwancho murigeria somo jumbe we bunge ya West Mugirango Mheshimiwa Steve Mugaka hanyara kobaga kurusia ekina usiweke gambero ekena se county yo ekikyarigete kwa Amerio kwa gacho University ase chinsemo cha kyabonyorwa se bunge ya North Mugirango Mheshimiwa Steve Mugaka agotabayini gere bune nchiremo yogo cha kwena na obosibore kwa gacho University yo ase chinsemo cha sate ebirini gama tukabwango egatia barai na boigo abamenye kurwa sensemo ye county yo babere bakomomocha ase gitambo kya ikyo gotango kwa gacho University yo Mheshimiwa Mugaka nigo begaruro koboria gocha sobotendri we University ya Kisii kwene kyabunanko igorero rosagia ro University yo ase account ya Nyamira ase Mheshimiwa Mugaka boiga nyariko bakago kwandra hengana ya siasa yo yagendera sama tukabwango iga maiga yo mugacho monebwe kyamagya ODM Mheshimiwa Timothy Bosire gotuguterareri baga eriga siasa serikali nene maiga yo gochorwa no muraiwensi ya Kenya muskuli ya Muruto gochigotendra ekyombekerige tende toba sombi kya National Transport and Safety Authority NTSA aso Mheshimiwa Mugaka goteba bono ni chingaki horogongorega na nemona abare kurwa sorongorega rwagusi banyariko bakwegwa amaskani buna gutumanyia umurikito Fatgad Gisemba Omubunge o West Mugirango Muske Steven Mugaka nigo bono arusirie ekina ekyo kyarigetie kwamereria okwagachwa kwa University ya Nyamira kyabonyoru egotoka ebunge ya North Mugirango masakara na araya akirwo mu bwe koti twarusirie ekina kiribako na gototebinga na kigetangite University so mambia chumaine so amugundo bono akege kamago beka matobori mwanze kwagache University moko na kungaina abantu ngaitwe totangete lakini momanye kinakaro kitwarusi kukwana emambya ya rero kurwase amagacha manene yekigambero kya Nyamira nigo umubunge oyo atebire igitambukero ekyo airire yokorusia ekina ekyo ngwetera omo West Mugirango oyo baboria umubunge oyo korusia ekina ekyo ntoba West Mugirango na ubandigite
nabo bachicherete bagantebinga ekine ketwaigure gekona gotebunga na gitangite university bagantebire engere ryokerusio bono nabwo amatachiri yane nabunko igwera nande no baruchega tali numwantebe tiga bantu nabwo njeri mbwate employers bane nabunko tegerera iko nainde nabo twachamo gotebanga onye ni ntumo goteba tutangite university twarusirio Kukwana ekero ekyo nigo umubunge Stephen Mogaka aburirie University ya Kisii kuhirania urusagia rwe University eyo ya Kisii eyo yakabeire aroro ase umuchie omonene unyamira ntia ondagete kuinyoria abagusiba mintu twanchane University ngoko ya Kisii ngokora yarenge ogosomi kwa abana igai town ya Nyamira igasie kwa asobo unereria nero nkona kureranga bami aye town ya university ya ringi inkimota akoyiraniryo kimoko na kwagache chicheino intwe ya rengo eirane yanse gokoregasi abana barangeri basomera bagenda nka bagende sukuru bagenda nka usentoke ikibese kitakeira se sukuru ense moyende nigo akwanira umunyamira asoko genderera utigwa iziko asa mabaga amanene ase serikali ya Kenya Kwanza. Na mimi nataka kuambia rais wa nchi, nimemwambia mara si moja, aliyekuwa naibu wa gavana wake wa Nyamira County ni Dr. Ereneo Nyakiba. Amekuwa shortlisted kuwa permanent principal secretary last time. Siasa mbovu ikapiwa, hakupewa mamlaka. Amekuwa shortlisted tena akuwe principal secretary. Ile appointment watu wa Nyamira wanataka ni appointment ya CS, appointment ya waziri na appointment ya principal secretary. Maega yokurusi wa wikina ekyo kurwase ikigambiro kya Nyamira nigo umunyamira agendrete kuganyirira uguchakiwa ubwagachi bwe University ya Nyamira ase chinsemo kya Kyabonyoru. Hingo ripoti ya getembe kurwase amagacho yekigambiro ekeiga kya Nyamira inje Fatigad Gisemba. Memano murikito Fatigad Gisemba na roboti rwa senchira yobe ikirano mwancho murigaria tutigarita se county ya Nyamira nabona abamenyi kurwase bunge ya Kitutu Masaba abwase umujumbe umukoro Timothy Bosire haraete nabona uyore mugachi omonebwe kyama kya ODM maiga yaye kutugutera ribaga heriria bwato getuno muraibwense ya Kenya Moscow William Ruto yoko mwaje baga Timothy Bosire gochigoso ase okora ikiombekeri kya NTSA naboigo umugambi Timothy Bosire akari tuguterare niga bamenyi kurwase chinseme cyo baesokire na kumwakira mbu yamona soko tuguterare ribaga asatebire bona asibatebire bona asegeke tambe ni gorogongoriga rwagusi rwabire rokondrerwa ande muna samabaga yechigasi ya serikali nene kubwatikana na barabu gutwara bomo niko baruro kubori gocha sabarai kurasa rogongoriga baine kibunango chabaramo kubwatirana bunenchire mu yogo cyakone cyo rogongoriga na roru kogendra rura senchire ngi yakemagendro muri kitopolika pokara no roboti rwa senchire bwikran bago kwana munigeta sinike kyagetembe amenya baiga kurwase ebunge yaiga yabugitutu wa Masaba nigo bamutogire umujumbe umukoro w'ebunge yaigo Musike Timothy Bosire ase okwanga koira libageria nyarako bagagotwekwa amono murayo munene bwense koba umunyakerogo w'ekyombekeri kya NTSA tanganite kumwakira ngambi yamano asogo gwekana ekinguru cy'igoro sengenjegero gwekinegeke asare egeko beraguca kunywa kwaegwe egintu giteyo ribaga aringo umuntu munene utrinete ekirugia finance assistant saria ODM bamaye guca kumwena riho bari ko minister ne arore kanebu n'umuntu munene urengase icyama ya ODM obeiro asimye kemenge igonkumure ngambi yamo nande mbiyamono nande tigatwara umusimo moyo banyabaiga bego nigo bagendere ko bakomochia abarayikuru ase county ya Nyamira asibabaganire kubwatirana bunenchire ya moyo kubaenekeria amagendero anene obosera bwechibara para cheito chiria abwana tekorosia nchiri goeteka ngabone pare kona nyaikuro torgoeta pare kona miri torgoeta manga nyagechenjo torgoeta chipara cheito koruya county ya Nyamira aba musire barororo chipara nturo chigasba gukora onya banyore Nyamira egasiroro no kurwana mbagwati nguru
tikaba anyite timbate bera mangana impeachment yo kabaje isiko gaiga bate mbaringuru tochore abarai bagotokore pese kasi ya Nyamira nyina boy gati abo niko besokire na kogendera komo cha chinkwana echo mujumbe we bunge lya ya South Mugirango Musike Silvana Sosoro egento bamuganire kulita chinkwana chae abagusi twabere tokobagekana mono ese nyenju tutabwati obomo mwegu no sora gotabanana ingana ayunto okogani omogusino omonto bwato musimamo oyomo soro nakwane egento kiange chiaritanga ni pige korokwanga omogusi taisaini okobe president egente kinabo kiaba kegotogechi mono lakini nare gokobori osoro iga matiangi tari mosacha usaye nkabira kiore tori mogusi ngate omogusi igo bwenete gosira omogusi omino omosire kabisa erinde na intutobege ntekemo ande kwamanya korwa gwakana nga mogusita iyo orabe president igo ngamba ali bara bako bachi president nga kibakororekana togoteteirende na intutwamanya onyae tori mogusi omweli oye nigo basabira obo makweniki kweme yorogongo rwa gusi nenchire ye moyo korwa egyokererera abagusi kwenyorera egetari ase serikali abagusi ne intutu chamo torekane tomoino intunga nga kitora nore getari gitu kira tokonye age ko garantu abantu bakoba asibiru bana nebiru binene taro siesa iga yaito aseme tutabwatie saiga na kitoko na gochongerwa kuripoteri getasini kia uwanjete kia Gatembe kuriga imeye county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Bemono murikito Polycarp Okara noroboti rwa senchira yobo ikerano mwanchu murigera tokora na se county ya Kisii abamenyi be wodi Ariana yogo toka se bunge ya Bonchari ase county ya Kisii nigo bare ne kibako gokera maiga ya serikali ya county ya Kisii kocha kia senchira bene na kuigora echiro ya Bogita yogo toka asensemo ya Nyamatutu omurobiro yora gwamo na Dr. Margaret Obaga uyore otendete amangana ye chipara se county ya Kisii Dr. Isaya Onsarigo mo chief officer uteneta mangana atrade asebona bamenyi be chinsemecho batebire nigere bunenchire mego chiko bakonya barabukwega ndari asemero bere yabo yo bonchoria bwakira litiko bunago tomanyo muri kito dipon asanya ambulance and the humility to declare Nyamatutu open air market officially open nigo bomogo komonene asaba menyi be wodi Ariana yotokemeye bunge ya Bonchari ase okwigorerwa echiro ya Bogita Nyamatutu omurobirio oragwa na baraikurwa serikali ya county ya Kisii chingaki bachora amatukabere yegokora obonchorere bwabo echirega yaba declared koiwo matukabere ye ase week that is Monday na Thursday comparate ya samangano obwani bwa chingenjo butindo chionsi amone chiombe echirego igora iga nabera abo bokonyo bali nago cyase kenyoro esengenjo yoko toka nanga no ankende kelia abanya kenyoro batagetega iga na wanyora asengenjo yange mono kobwa gotoka nanga ngoenda bali kasana gukidara chambiri koenda chie mile chintambe asogokina anena sogusangereria ebango nigo bono kurachikoreta amagenderera mange chinsemecho benene mono na nekine ekiaro nini no kwigena ngabantu baitu babonchari mono mono abantu baitu bagaiga babo bali ba na Riana na abandi bararusiko angega iga kurwo mabena migori na abande oni source revenue irachi kugenda iguru mono na intu twara magendera manene mono chinga kia bamenyi bensemeywe barwekerero kiabo giokonyoro chitaya amachen na baigo bibanda byogokorero bonchoreria omwe musie Oriana ni gari yaira yoguchukubwaterana no mwe musie obomariba libenyare guikirania amagenderero guja 7 ngo saba ni chire muna yegurire rero iga ekonya abantu baitu ekiagere biashara mbi gwati pesa onde utarachake biashara nene na bagwikarakari elinda chake biashara koko ni egento korosule faida faida kwa rosi na bakonya kugurire karamu cia kugurire gitabu umwana wa somere nche amuno mweshimwa Teresa ntobeke metuamo torenga kitora nyare kororanga usentora osi budget elinde bintebiwa abantu nje barutebiri osembichike kagese kirete Nyamatutu elinde biashara byako chinga chintambe ika mongi nako linga misigo ya saa 1 na bakoni mpaka saa 3 komenta na iwe nigo bana bamenyi bensemeywe baba bakogokera okobange gwechire ywe ilio kunyare kubaroroberia obonchorere bwabo asiri tukoria rero abe no mogoko monene mona asenjo
Chiro tu kanyata sama tu kamange wa officially confirmed by the county government ya rero declared officially na inchapo na chairman internal sama tu kaya make na mo ward admin yona na araiga amangana aliaga ni iriko cha kwa sebono mapema iga asenge tutora banta bakya torne chinguru na bayo birangara nyebia tubugatara na bwangu asenge njo tangana biribi ibintu bya mapema uko mnaya igoiru egera abantu abange bache barikonyora bakogenda busongo bono babe bagurirange abakogenda gochimato mupaka mate baichaiga batoretere ebintu ebinge korumate bache twachenjania nonya nabo ebikoro byobusaria nabo igo botumekiwe binyigwa bono nigo birachigokea eke kirakonya nywana uri omenyete changa ime atabuke sibi nera chichechira kore biashara na maruake ntumuna balimu togo engineer mangana ya masomo ekere chirego chigocha gasinchi yo Kenya abana baitu abamuraba minto ngikonyara bali chinga kichingiya chukwelika elinde banyare go come up with self employment Ginko reporteria egetaseni kia ukia getembe kurwaiga ase ewodi ya Riana gutuka bunge ya Bonchari meje county ya Kisii iletera na inkuru kwa Dipon Asanya Memono murikito Dipon Asanya no roboti rwase inchira yubo ikirano mwanchu murigadia wikirawo no tokiro mutumokomo kego ase studio ya kabire inkoira na sensemo ya kabire kyonga chinsa nyato gandrego sanga mange toskale Nilan Hub niye moya chiduka echichikone ibintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwata chi throw pillows echujire chichingenjo au nabo gone chikala au mbabwata recliner sofa sets echura onchura nebuno kokanya kwa okole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo gone chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio oli papole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo muchobo songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitali ya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Ne noganye kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gozi ekinyuru kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino emijega au bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega asili golidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare nobo manyi baiguro nigeti byetebwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp usiku yake simi gwitira namba 0741499726 Yo bombo lyo mwanone kiriri jane
Karibu sana mwanchu murigeria sense miga ya kabiri kionga chinsenye na bwegombia mana soko gendra gusangana intwe na bono tugo cha kadimo rioka kurwa se orogongoro Western Kenya asomura ibwense ya Kenya muskule mruto agendre tine taro ya matukatano nirimo ya magendra sorogongoro asirit kuria kabere rero nigo abakago sanga negatia barimi ebemesi ane mono na bwego gusanga na batendri bechi factory chiri chikonekia ebotendri bwemesi iga kurwa se chinse mecha asomura ibwense agendre kwegerera igetambo ya serikali ya ekoria kubakonya abarimi kwenekia emirubiri yabo ya botambe hasebono hanyara ko bagakoria eira yo gocha kwenekia una nsio buraibwae na chikwenekia una chikampani chonse chiko gore mesikuru asabarimi ase chinse mecho inchi chikobwatia amachiko na bego kwenekia omweri bwerituko umurimi nkonyorare engeri ya isain. Mimi nataka niwaeleze kampuni ya kwanza ambayo sasa tumefaulu kwa hiyo kazi ni kampuni hii ya Mumias. Kampuni itakayofuata ni zile kampuni zingine 5. Na muliona juzi Alhamisi iliyopita kama serikali tulifutilia mbali ile program ilikuwa mbeleni kwa sababu ilikuwa inatusumbua kotini. Na sasa waziri wa fedha na waziri wa kilimo watashirikiana ili tuweze kukamilisha strategic management commercialization program ya Nzoia, ya Miwani, ya Chemelil, ya Mohoroni na Sony Sugar. Kwa sababu hii sekta ya kilimo niliwaambia ile matatizo ilikuwa hapa. Number 1, wakulima hawalipwi. Number 2, wafanyikazi hawalipwi. Number 3, madeni inarundikana. So niliwaambia nitanyorosha hii maneno. Ni kweli ama si kweli? Si niliwaambia? Sasa hapa kila wiki moja wakulima wanalipwa, ni kweli ama si kweli? Nimewaambia vile vile hakuna serikali itakuja kulipa tena mshahara ya wafanyikazi hapa. Na nimeambia hao management and they have assured me ikifika mwisho wa mwezi wakulima wanalipwa, wafanyikazi wanalipwa. Niliwaambia 3 things must happen. Number 1, lazima tulipe wakulima. Number 2, tulipe wafanyikazi. Na number 3, tulipe bonus. So mimi nimekuja hapa kukamilisha hiyo maneno. Si ndio? Ya leo ni ya kulipa bonus. Na nimebeba hapa hundi ya milioni Toska basyo mwancho murigeria senkwana ya kira hiki kurotota obokoreri bwe serikali homonogeri bwe serikali Isaac Mwaura okwana gorwa samagacho yoko umera na KCC County Nairobi ni garuru gosaba gochia saba na inchi bagendra ko babatoeru na ko serikali ya Kenya kwanza ribaga kirerigeti goikirania egati yemirobiro ya sebonase atebire serikali ya Kenya kwanza insi yoboraibwa yo muraibwense muskule mruto ni gagendrete kubeka ebitambakiro ebirache ko ne kyabuna abana inchi hanemo no bari bakonyora wense kogendra bare ko karia obokoreri bwe serikali. Is steadfast in delivering the bottom-up economic transformation agenda popular in Kenya under the leadership of His Excellency President William Ruto, is steadfast in delivering the bottom-up economic transformation agenda popularly known as the Better Plan. This is aimed at unlocking economic opportunities to attract investment and to improve livelihoods for all Kenyans. This commitment has seen Kenya emerge as a global leader in startup funding, attracting $638 million in 2024, representing 29% of Africa's total startup funding, according to the Big Deal Africa. This surge is underpinned by innovative government policies and initiatives, such as ensuring that there is a stable macroeconomic environment for investment, and also the digitalization of our business through the Digital Superhighway program under the Better Plan, which aims at connecting Kenyans through 100,000 kilometers of broadband fiber optic infrastructure. And also, of course, there is a Startup Act that is very, very crucial. In fact, this superhighway, 100,000 kilometers, we have an agreement with the World Bank where we put in place measures to ensure that we secure 53 billion Kenya shillings in that regard. In a historic milestone,
Tukuskabusio mwanchu murigeria abara ikurwa sarongo rwa Northeastern Kenya na barabuni go banyar ko baba go chamo na gueso kya sibaro kyugo tago ko kwabo inchira magendro ne mono kurwa serikali enene hagenda te kone kiwa se chinsemo kurendo rogongorwo rwanyar ko baro gutiwa magega nigo bono baru rokoboria go chia se serikali enene inyar ko bage kone kyabuna ane mono habana inchi kurwa se chinsemecho na barabu nkwego kali bara magendro kurwa se serikali enene. We must get a share of the 85% remaining in the national government coffers. Yes. And that is why we are here, and we are putting also notice the treasury mandarins who have used over the years the provision of sessional paper number 10 of 1965 to discriminate against the people of Northern Kenya. That right now we are aware, we are watching, and we'll come to your offices. You must throw that document to the dustbin and accept the realities of today, that Kenya is for all of us. We are asking the Kenyan government to abandon the skewed budgeting processes, the little resources allocated to the region, not much attention being given to key areas like agriculture, which we know the government is investing in only 25% of the landmass of Kenya. This underfunding continues to marginalize the region, leaving critical development projects unimplemented. We therefore urge all decision makers to reconsider their skewed view of the region's issues by reviewing their prioritization criteria with a view to bridging the region's development gaps and bringing them at par with the rest of the country. Atuskabusio mwanchumu rigereria abanyagitari abateresa nsekiombe ya Kenya National Union of Clinical Officers nigo banyara ko babago chakia umugiro basenchira ya bene ritukoria rero aniga gocha mega yabo kubwatoka notice ya matuko 18 gochia se wizara iliyobo chenu nabo igo hobote ndribo kiombekerio kubwatoka bokonyi bobo bwenia ya Social Health Authority konyara ko bage kubeka imiroberio asenchire rengia nigo bono barireira yogochia kwaneke umugiro yo ase ensi ya Kenya ingima gochakira ritukoria rero wikachingaki serikali enene kwetera se wizara yo yobo chenu irachi gusangana barabo ibirengere byo kwanekya sekta yo bachanungu kinigwera se birango biribiganiri anne mono haso murubirio yo o Social Health Authority. My name is Peterson Washira, and again we are here as the Kenya Union of Clinic Officers to announce to the country that we started our strike after the midnight of yesterday, that is from today after midnight. And that we want to reiterate that we are going to remain on strike until our issues are sorted. I must say that it's unfortunate that we have had to reach here, that we have had to reach a situation where we have had to leave our patients and find ourselves on the streets and addressing the government, not from where we sit when we are doing our technical duties, but where we have to stand on the other side and advocate for the rights of the patients. You remember that on Tuesday the 14th last week, a meeting was held at Council of Governors that brought together the Ministry of Health, the Social Health Authority, the Council of Governors, and the Clinical Officers Council. There was a resolution from that meeting signed by the Council of Governors leadership, the Ministry of Health, and that was meant to direct the Social Health Authority and 90% of our patients in the country. Mwanchu murigeria wikiragwo no twikira mweri obwe kionga chinsa inye asenchira yo bwikira no chida kemeronge 3 chaptukire igoro y'ichinsa inye gwakirembya mona soko sangana intwe kurutoka cyage twikira bonika otkobia na bego gendra gutwara burigeria bya bwemero bya gendra tya Getembe TV kurokwa Clinton Ndigi Wilson Makori director DJ Atsan na bego Erika Buga na obaine kyabuna kionga chinsa inye ngoikira na kere asechinchira chingia tomera na sembe ona nenya sai kawanje. Nilan Hub
neye moyo chiduka echo chikone ebintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsemo cha living room mbabwate chi throw pillows